kamu kemana? Aku rindu. Jangan rindu, berat. Kamu gak akan kuat. Biar aku saja. Aku dari Batu Kasa. Insyaallah satu rombongan yang tiga ini katong akan berangkat ke Kota Bau-Bau. Insyaallah jangan lupa doa-doa katong. Para teman-teman jamaah yang keluar jalan Allah, teman-teman jamaah yang seluruh alam, jangan lupa doa-doa katong untuk berangkat ke negeri jauh. Insyaallah, semua siap insyaallah. Insyaallah. 4 bulan insyaallah. 4 bulan insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah, kami satu rombongan 3 hari baru selesai. Kita baru selesai kembali ke mahala kita. Ini ada rombongan dari mahala Waiteba. Terus yang ini dari mahala Kayu Putih. Kami sendiri dari mahala Desa Simi. Insyaallah al-mahaba. Insyaallah kami satu rombongan 3 hari ini akan sudah niat bulan 3 ini kita akan ke Kota Bau-Bau. Insyaallah semua niat. Insyaallah. Insyaallah. Ya. Terus kita ini baru selesai wapsi. Alhamdulillah kami semua sehat-sehat walafiat. Allah hantarkan. Allah. Insyaallah orang yang pegang kamera juga akan berangkat. Terus pesan untuk kami rombongan 4 bulan Ustadz Ardi, jangan lupa doa-doa kita. Bapak Mena, Bapak Ahmad, sama Ustadz Marjan, Ustadz Erwin, Ustadz Adin, sama Ustadz Rani, Ustadz Pat dan Ustadz Haji Pardi. Jangan lupa doa-doa kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan perjalanan kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan perjalanan kalian semua yang berangkat ke Wakatobi. Insyaallah, amin ya Allah. Assalamualaikum Bapak Marjan. Ustaz Marjan. Tunggu katong di sana, insyaallah. Sama balik. Doa katong lain. Insyaallah. Insyaallah. Doa satu jamaah 3 hari niat semua 4 bulan guys, insyaallah. Masyaallah. Insyaallah. Insyaallah. Insyaallah Ket, Allah Akbar 4 bulan. Perkara yang sangat berharga di muka bumi adalah perkara agama. Perkara yang sangat dipandang Allah Subhanahu wa taala adalah agama. Perkara yang paling mulia di mata Allah Subhanahu wa taala adalah agama. Kata Imam Ghazali rahmatullah alaih, kerajaan di muka bumi adalah kerajaan iman. Perdagangan di muka bumi adalah perdagangan iman. Bisnis yang paling besar di muka bumi adalah bisnis iman. Pangkat yang paling besar di muka bumi adalah pangkat iman. Jamaah Allah Subhanahu wa taala, satu ketika Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang menangis sehingga jenggot ini penuh dengan air mata. Menangis terisak-isak sehingga jenggotnya penuh dengan air mata. Maka ada orang bertanya, wahai Ibnu Abbas, ketika engkau mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita tentang surga dan neraka, engkau tidak pernah menangis. Tetapi kenapa engkau mendengar seruan azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka engkau gugurkan air matamu sehingga jenggotmu penuh dengan air mata? Apa kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu? Aku mendengar azan, wajahku menjadi pucat. Aku mendengar azan, aku telah menggugurkan air mata. Kenapa yang seruan sana bukan manusia yang memanggil, tapi hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang memanggil. Bapak Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, orang yang duduk dalam masjidnya itikaf antara maghrib dan isya saja, Allah Subhanahu wa taala jauhkan dia dari neraka 3 parik. Satu parik jauhnya antara langit dan bumi, jemaah Allah. Semua paham. Kita semua datang duduk dalam majelis ini bisa laksanakan salat maghrib secara berjamaah. Ya. Ini semua semata-mata karena hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tanpa hidayah jemaah Allah Subhanahu wa taala, walaupun rumah kita berdekatan dengan masjid, satu langkah pun kita tidak bisa melangkah kaki kita naik di masjid ini, jemaah Allah. Bapak Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi, wahai sahabatku,
Masjid ini adalah taman daripada taman surga Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa duduk dalam masjid, kata Nabi, sungguh dia sudah duduk dalam taman-taman surga Allah Subhanahu wa taala. Bapak Allah Subhanahu wa taala. Kalau hari ini Allah Subhanahu wa taala buka hijab mata kita, banyak mana malaikat jadi saksi melihat majelis seperti ini, jemaah Allah. Bapak Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang mendengar azan Allahu akbar, Allahu akbar, ketika dia mengambil wudu, jemaah Allah Subhanahu wa taala, dari rumah dia, tetesan air yang mengalir daripada tangan dia, dosa yang telah dibawa tangannya telah dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia basuh muka dia, jemaah Allah Subhanahu wa taala, tetesan air yang mengalir daripada wajahnya, dosa yang telah dibuat oleh mukanya telah dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang lain, tetesan air yang mengalir daripada tangannya, ketika dia wudu, maka seluruh anggota tubuh yang telah buat dosa telah diampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang menjaga salat, Allah Subhanahu wa taala berikan 5 jaminan. Yang pertama, ya, yang hidup di atas permukaan dunia diberikan keberkahan rezeki. Keberkahan rezeki sedikit pun cukup. Kalau tidak keberkahan, walaupun satu hari dapat 1 triliun, tapi seperti pegang bara api, cepat habis. Walaupun sedikit, tapi kalau ada keberkahan, istri juga rasa keberkahan, anak juga rasa nikmat. Ya, kenapa? Karena bapak cari rezeki walaupun sedikit ada keberkahan. Kenapa? Karena bapak ini hatinya selalu hubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, apabila dia meninggal dunia, dia akan diselamatkan dari siksa kubur, jemaah Allah. Yang ketiga, orang yang menjaga salat, kata Nabi, dia akan menerima buku catatan amal dengan tangan kanan. Di yaumil mahsyar nanti manusia dalam keadaan bingung, manusia dalam keadaan hina, manusia dalam keadaan tunduk merengek-rengek di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekelompok manusia Allah Subhanahu wa taala katakan, bangun, di manakah tetangga-tetanggaku? Malaikat bertanya, siapakah tetangga-tetanggamu, wahai Allah? Orang-orang yang selalu hatinya berpaut pada masjid, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala katakan, bangunlah kamu dan ambillah buku catatan amal dengan tangan kanan. Jamaah Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, dia akan melintas jembatan Shiratal Mustaqim cepat seperti kilat. Bapak tahu jembatan Shiratal Mustaqim naik 500 tahun, lurus 500 tahun, turun 500 tahun. Di bawah daripada jembatan Shiratal Mustaqim api neraka jahanam. Manusia naik, jamaah Allah Subhanahu wa taala, dalam riwayat mengatakan, ulama katakan setengah manusia berjalan seperti ayam merangkak. Yang lain katakan berjalan seperti unta, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan manusia berjalan ada yang seperti burak, ada yang terbang seperti burung, ada yang cepat seperti kilat sesuai dengan amalnya di atas permukaan dunia, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka itu, jemaah Allah Subhanahu wa taala, yang terbang seperti kilat? Mereka itu adalah orang yang hati selantik paul daripada masjid, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjanji, saya akan menanti umatku di depan jembatan Shiratal Mustaqim. Saya akan melewati orang-orang yang jaga salat 5 waktu tidak pernah putus di atas permukaan dunia, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jemaah Allah Subhanahu wa taala, banyak manusia gagal melewati jembatan Shiratal Mustaqim. Ulama pun gagal, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Ustaz pun gagal, kiai pun gagal, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang tidak gagal? Orang yang hati di dalamnya ada iman walaupun sebesar biji zarrah, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjanji, iman yang sekecil sebesar biji zarrah, Allah Subhanahu wa taala tukar dengan surga yang luas 10 kali dunia, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Kata jemaah Allah Subhanahu wa taala, manusia yang hidup di atas permukaan dunia ingkar salatnya walaupun 1 waktu, kata Nabi. Sahabat jemaah Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Utsman ketika melewati kubur dia menangis. Ada orang bertanya, wahai Sayyidina Utsman, kenapa engkau menangis melewati kubur? Apa kata Sayyidina Utsman? Setiap manusia akan melewati kubur. Rumah yang pertama sekali persinggahan seluruh manusia adalah kubur. Jika alam kubur ini dia sukses, maka alam mahsyar dia akan sukses. Alam kubur dia gagal, pada mahsyar dia akan gagal. Mizan dia akan gagal, jembatan Shiratal Mustaqim dia akan gagal. Hatta dia siapapun kecuali orang yang punya iman dan amal saleh. Jemaah Allah Subhanahu wa taala, orang yang menjaga salat beruntung, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali abaikan masalah salat. Orang yang meninggalkan salat, sungguh dia datang jumpa Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala murka kepadanya, jemaah. Orang yang meninggalkan salat satu waktu dengan sengaja mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia tahu sekarang waktu salat tapi dia pura-pura enggak tahu. Allah Subhanahu wa taala perintah malaikat tulis di pintu neraka, wajib dia harus masuk, jemaah Allah.
Jamaah Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kalau orang meninggalkan salat mendengar azan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tetapi dia tidak tunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, "Di yaumil mahsyar, nanti di padang mahsyar, Allah perintah malaikat, keluarkan timah yang mendidih daripada neraka jahanam dan tuangkan di atas telinganya." Jemaah Allah. Orang yang meninggalkan salat, Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kalau orang meninggalkan salat ya Rasulullah?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, orang yang meninggalkan salat 3 perkara kalau dia meninggal berlaku dalam kehidupannya. Yang pertama, dia mati dalam keadaan murka Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia mati dalam keadaan lapar. Yang ketiga, dia mati dalam keadaan haus. Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimanakah dia mati dalam keadaan lapar?" Orang yang meninggalkan salat satu waktu dengan sengaja, kalau dia mati dalam keadaan lapar, walaupun kamu kumpul seluruh makanan di atas permukaan dunia ini jadikan menjadi satu, kamu berikan dia untuk makan, niscaya tidak akan kehilangan laparnya. Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimanakah dia mati dalam keadaan haus?" Wahai Abu Bakar, wahai sahabat, jika kamu kumpul 7 samudra air laut di dunia ini, diberikan dia untuk minum, niscaya tidak akan menghilangkan dahaganya, walaupun sesaat. Jamaah Allah. Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, dia mati dalam keadaan murka Allah Subhanahu wa taala. Bagaimanakah ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, dia mati dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala cabut iman dalam kehidupannya. Jamaah Allah. Ya. Jangan kita anggap bahwa jenazah itu diantar ke kubur udah habis. Jangan, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Ulama katakan zahirnya mati saja, tapi hakikatnya pulang kampung yang sebenarnya, jemaah Allah. Bangun dalam kubur ketika jenazah itu masuk dalam kubur, Allah perintah malaikat bangun. Imam hati baca talqin di atas kubur, malaikat di bawah sudah datang. Bangun. Masukkanlah roh dia kembali. Ulama katakan bangun berdiri dalam kubur selama 40 tahun, tidak pernah duduk, jemaah Allah SWT. Allah SWT perintah malaikat, luaskanlah kubur sejauh mata memandang. Dia lihat tidak ada apa-apa, keluarga juga tidak ada. Istri saya di mana? Anak saya di mana? Di manakah ahli keluarga saya? Di manakah tetangga-tetangga saya? Pada hari itu buta, jemaah Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak ada iman di dunia, pada hari itu buta. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Barang siapa buta di dunia, pasti dan pasti dia akan buta di kubur. Buta kubur bukan buta mata, buta amal kebaikannya, jemaah Allah. Amalnya walaupun satu tidak akan lihat pada hari itu, jemaah Allah.